Bébé, Chéri, ou konen mwen pil problem? ki bon lè moun gen la chéri? Ah, a fe bay paran nou sa yo ki ap bay problem nou pa renkontre fasil. Le pou renkontre a tou nan raje. Mwen, pa kapab chéri. Wè kote nou ya la, nou bel ti kote ti. Mwen sa, Men chéri. bébé, problem chéri. Nou te ka renkontre parfa nan restoran, nou te ka wè nan sinema tou. Nou te ka kati film ansam, men, ah? Chéri, konen par an isen ki jan yo deja. E pa nou menm ki tan le fè sa, chéri. Son se. Bébé, nou reme trop longtemps pou nou nan problem sa ou toujou. Vous kompren? Chéri, nan mwen bagay. M'aptende. Ou konen yo toujou ap di, lè moun yal di bon notre. Sò fè si sin da tiye tet. Mwen fin avay kon sa, ase mwen baka raman. Oh, chéri, nou tiye tet nou? Bon, sa pou fè chéri. Nou tiye tet mwen fin a sa. Oh, chéri. Oh, men chéri, m'dakwa avè sortia. Paske se nou tou le den yon lot. Son bon si. Oui, chéri. A ki sa nan tiye tet nou, mèm chéri? Nou wap ben chan tet nou. Wap ben avwa son bom, wap ben avwa son pam. Mwen fin a sa. Oh, men ba bon am chéri. Nan fel. Don ki chéri? Nan fel, chéri. Chéri, chéri, wap fok mwen chéri. Wap fok mwen bebe, wap fok mwen. Sa Sò konen sa gen. fel la? Se nek ap prova avwa zon mwen, se bon mwen ta. Mwen cheke mwen Kwa si mwen chéri? Fote pou la, mwen la Mwen pa kom nan la, chéri. Ok, bebe, mwen pa. Chéri, nou ba nan pili etan nou? Non. Ase kou ta. Mwen, mwen sa apre. Mwen moun pili chéri. Ou wè tou, chéri? Mwen a bili mwen pe sa vene. Ah, Wak di lop mwen ta? non, chéri, mba di ki asen sa. Mwen se bon la. Chéri, ou konon gen kesyon si, wè bon an wè. E vwe, bebe, e vwe. Pase si mwen kap mwen devon mwen pou si. Pas besoin mille paroles, ni trop littérative, ni un pile l'irrituel pour éviter ratis. L'aime pas tantôt, l'aime pas wow. On sait comment va-t-il, car c'est vie de pétrole, au moderne au bâti. Oh, ça plus que love, yeah, ça plus que love. E ba ten nan moun yi. Oh, nan wè tiye tet mwen pou? Wala nek ki gen nan peyi sa. Ou kon se mwa se tet ou, wala nek ki nan peyi a mwen men. Ah, te baka pou sa. Wala nek ki nan Mè, maman kaka. Ou gen e posen da tiye tet mwen pou? Ou gen e posen da tiye tet mwen pou, mè? Mè? Ebe sa bat poason, donè? Sa bat poason. Sa son moutè gwo gli. Mè?